Абзиара шәымаз, акрыԥсах ҳтелехәаԥшцәа, ҳаефир аҿы «Аспорт адунеи». Ҳара ишәыдаагалоит Аԥсни уи ианҭыҵи имҩаԥысыз хра злоу аспорт жәабжьқәа, еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны аҿар аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥысит азыҟаҵаҩцәа ахьӡ ҳаракқәа ранашьара. Деилкаахеит Аԥсны ашьапылампыл ачемпион. Ихыркәшахеит апауерлифтинг азы Аԥсны ачемпионат. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Џьансыхә Гәбаз изку ҳанҵамҭа ҷыда. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи иахьатәи ҳҭыраҭараҿы. Абҵара 11 рзы ихыркәшан ашьапылампыл асразы 28-тәи Аԥсны ачемпионат. Еиқәшәеит аԥхьагылара аазырԥшуа Аҟәатәи Нарҭи Гәдоуҭатәи Риҵеи ркомандақәа. Ахәмарра мҩаԥысит Лев Ажьба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи ашьапылампылтә стадион аҿы. Аиԥылара хыркәшахеит 1-1 ҳәа еиҭахарала, аха ачемпионат азеиԥш ихшьалақәа рыла Аҟәатәи Нарҭ Аԥсны иачемпионцәахоит. Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Иацаҳҵоит ҳапрограмма, џьаргьы ииашәымган. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, ҳашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат амҩаԥысшьа атәы дазааҭгыларц ҳастудиаҿ дсасны даҭааит Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Ҭарашь Хапуа. Шәыбзиақәа. 11 ноября прошёл заключительный матч чемпионата Абхазии по футболу, где встретились сильнейшие команды, это Гудаутская Рица и Сухумский Нарт. Расскажите, как прошла игра? 11 ноября на стадионе имени Льва Ажьиба в городе Гудаута состоялся завершающий этап чемпионата нашей страны между командами ФК Гудаута и футбольным клубом Нарт, где по итогам матча выявился чемпион нашей страны. Им стал футбольный клуб Нарт, с чем мы, конечно же, поздравляем и администрацию города, и руководство этого клуба в лице Геннадия Цвинария, и, конечно же, болельщиков. Что касается футбольного клуба Рица, хочется также сказать слова благодарности и руководству этого клуба в лице Беслана Гублия. И, конечно же, хочется отметить работу главного тренера, это Рафаэля Багателя. Он достаточно хорошую молодёжь воспитывает. Они сегодня показывают, что они идут в правильном направлении, играя в красивый футбол. Говоря о игре, как команды показали себя, как они вообще были подготовлены, какой счёт был, ну, сколько очков они набрали за чемпионат? Хочется сказать слова благодарности опять-таки командам, потому что они сохраняли интригу до конца последнего этапа в этом матче. То есть они набрали по 49 очей. По регламенту проведения нашего чемпионата мы смотрим по личным встречам, а по личным встречам опережает Сухумский Нарт. Нарт выиграл 28-й чемпионат Республики Абхазии по футболу, с чем мы их ещё раз поздравляем. Расскажите в целом, как вообще чемпионат прошёл, сколько команд принимало участие и поэтапно. В этом году принимали участие восемь команд. При этом мы играли три круга. Это получилось, каждая команда играла 21 матч. Помимо этого у нас ещё и протекает Кубок Абхазии, который, в принципе, сезон наш футбольный ещё не заканчивается. Мы играем полуфинальную и финальную часть Кубка Абхазии. Конечно же, пользуясь случаем, просим всех любителей футбола, приходите болеть за свою любимую команду. Вот в последнее время игры чемпионата Абхазии по футболу стали транслироваться в прямом эфире. Трибуны полные, это как-то отразилось на это? Конечно же, те, которые люди могли приходить на стадионы, уже люди сидят дома и смотрят в прямых эфирах наши матчи. Но те, которые находятся далеко за пределами нашей страны, имеют возможность наблюдать за уровнем нашего чемпионата. То есть в этом мы только видим плюсы. И, конечно же, для футболистов, они стараются лучше играть, стараются спортивнее себя вести во время матчей. Мы считаем, что прямые эфиры дают возможность поднять уровень нашего чемпионата. А вот говоря конкретно о командах, как у них проходят тренировки вообще в целом? У каждой команды свои методики тренировок. Это решает главный тренер. Они все по-разному на это смотрят. А сейчас чемпионат Абхазии завершился по футболу. Сейчас у нас продолжается Кубок Абхазии. Да. А когда заканчивается Кубок Абхазии? Вообще, как игры проходят там? У нас остаётся полуфинальная, финальная часть. Финальная часть будет проходить на стадионе «Динамо» в городе Сухум 22 ноября. В Кубке Абхазии сколько команд принимают участие? Восемь команд также. Да, те же команды, те же восемь команд, да. Пользуясь случаем, хочется сказать слова благодарности руководству нашей страны в лице президента Аслана Георгиевича Бжания, всем главам администрации каждого района, так как они помогают нашим командам принимать участие в нашем чемпионате. Всем тем людям хочется сказать слова благодарности, которые стояли с нами рядом и с финансовой точки зрения тоже помогали. Без вашего участия у нас мало бы что получилось. Спасибо всем. А в дальнейшем у Федерации Абхазии по футболу дальнейшие ваши планы какие? Вы будете проводить какие-то игры? Ну, что в ближайшее время проводиться будет? Федерация футбола совместно с интернет-провайдером «Система» хотим провести коммерческий турнир под названием «Система Кап», где будут принимать участие наши команды. Это с первого места по четвёртое место. И мы пригласили ещё наших гостей из Луганской Народной Республики, из Донецкой Народной Республики, лучшие команды у них, которые в чемпионате принимают участие. То есть среди шести команд будет проходить турнир под названием «Система Кап». Это вы планируете ежегодно проводить или пока ещё неизвестно? Да, хотим, планируем ежегодно проводить, и если будет возможность, улучшать этот турнир и привлекать больше команд. Завершился чемпионат Абхазии по футболу. По итогам первое место у сухумской команды «Нарт», второе место у гудаутской «Рицы» и третье место у команды из города Гагра, да. Да. Поздравляю с, можно сказать, удачным завершением чемпионата Абхазии по футболу. Удачи вам и до скорых встреч. Абҵара 12 рзы Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥысит азыҟаҵаҩцәа реихьӡарақәа рзы ахьӡ ҳаракқәа ранашьара. Ажәабжь ацылҵоит ҳкорреспондент Асида Саӷариаԥҳа. Азыҟаҵаҩцәеи аӡбаҩцәеи аквалификациатә категориа рыҭаразы акомиссиа аӡбарала Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ рхырҵеит анапылампыл азы Аԥсны еизго акоманда аиҳабы Руслан Царгәыши Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Гари Кәыҷбериеи. Азыҟаҵаҩцәа рыҩаӡаразы аҳаҭыртә хьыӡқәа ранашьара мҩаԥысит Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакаҿы. Уи иалахәын аспорттә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Мадина Воуԥҳа, Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилакы ахада Валери Аршба, аспорт аҟәша аспециалист хада Жана Занҭариаԥҳа, аспорттә еилакы ахаҭарнакцәа. Дара азыҟаҵаҩцәа акыр шықәсатәи русуреи рлагалеи рзы иҭабуп ҳәа рарҳәеит, ҩаԥхьа аспорт ду аҿы аизҳарақәа рзеиӷьаршьеит. Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз ихьӡала, хаҭала сара сҟынтәи ишәыдысныҳәалоит ишәанашьоу ахьӡ, уи шәаԥсоуп, аџьабаа рацәаны ижәбахьеит Аԥсны аспорт азы ҳәа, напылампыл асреи абокси. Шәааӡаҩцәа Аԥсны аҩныҵҟадагьы, Урыстәылагьы убыс иаадырԥшуеит арезультат бзиақәа. Шәа шәызҿу, шәнапы злаку аус аан аџьабаа ду жәбахьеит азыҳәаноуп абри зшәоуз. Саргьы иҭабуп ҳәа, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Избанзар, ҳара ибзианы иаадыруеит, аибашьра ашьҭахь аспорт аганахьала, аҳәынҭқарра аганахьала аспорт азыҳәан иагқәаз рацәан. Уажәыгь иҵегь иҭахо ыҟоуп, аха иаҳа даҽакала аԥсҭазаара ыҟоуп. Усҟан зынӡаск ирацәан. Шәара шәентузиазм ала бзиа ибаны, абриаҟара аџьабаа баны, иахьанӡа иахьаажәгаз даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳәоит. Руслан Царгәыш анапылампыл азы аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. 1996 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол аҿы анапылампыл азы азыҟаҵаҩыс дыҟоуп. 2012 шықәса инаркны Аԥсны еизго аҭыԥҳацәа ркоманда азыҟаҵаҩ хадас дыҟоуп. Иара Аԥсны аспорт азҟазацәа маҷымкәа иааӡеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Урыстәыла аспорт азҟаза ҳәа акандидат, анапылампыл азы Урыстәыла ачемпионат аџьаз иаԥсахаз Лаура Симониаԥҳа. Очень приятно, эмоции переполняют. Спасибо всем, кто помогал. Рядом с нами тоже, мы сами этого всего не сделали бы. Это команда, вокруг нас тоже многие помогали, рядом стояли. Иҭабуп. Гари Кәыҷбериа 2001 шықәса раахыс аус иуеит абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҿы абокс азыҟаҵаҩс. Иара иааӡамҭацәа иреиуоуп ажурнал Пробокс аверсиала иахьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи славиантәылақәеи рчемпион Баҭал Ҷыжьиеи, ақәырҟьаҿы напыкала аҽышьҭыхразы адунеи арекордсмен, зыхьӡ Гиннес ишәҟәы ианылахьоу Дмитри Кәыҷбериеи. Аспорт азхаҵо ҳәа саан СССР, нас заа икасыжьит, 31 шықәса. Ну, ара сцар сҭаххеит, Камчатка саан. Нас санааи хәыҷык сҿан, хәыҷык сахнагақәеит, так схазы ҳәа сныҟәон иногда. Спортшкола ахь амҩа сымдырыз усгьы, сиасны тренерцәа тәан. Славик Аҩӡа дтәан, Сергеи Ануа. Уара, хәыҷы бокс ахь сышьҭыр сҭахуп, сҳәеит. О, уаҵәы дрышьҭа уааи, иҳәеит. Дырбеит дҟаҭаӡа дшаҟазгьы. Ус нас шықәсыбжак анҵы, Семион, ара уааи, иҳәан. Уара ус уҭахӡами, иҳәан. Ус шԥасҭахым, сшәыдышәкылозар, сҳәеит. Адунеи, Европа чемпион Забунян Погос дааӡеит, 2400 дааит, Европа, адунеи. Нас ани Дима ҳәа сыҷкәын иоуп, рекордсмен Гиннесса по силовой гимнастике и бокса. Машьына имаӡам, аха уигьы бокс ахь дныҟәон, Абхаз ҩынтә дааихьан Аԥсны, Черкесск дааихьан атурнирқәа, нас иалҵит, ииасит Москва. Баҭал Чеже сшыхәыҷыз сааӡеит, да. 11 ихыҵуан данаарга сахь Мықәынтәи. Жьҭаара 27 рзы Аҟәа имҩаԥысит апауерлифтинг азы Аԥсны ачемпионати аԥхьахәи агареи рзы аицлабрақәа. Уи рҽаладырхәит Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа, Калдахәара рҟынтәи 30-ҩык аспортсменцәа. Ачемпионат шымҩаԥысызи зҽалызкааз акомандақәеи аицлабра алҵшәақәеи ртәы Асида Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҵыхәтәантәи ҩышықәса ҳтәылаҿы егьырҭ аспорт хырхарҭақәа рыҟны еиԥш апауерлифтинг азы аицлабрақәа рымҩаԥгара аанкылан. Аха Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит Аԥсны ачемпионат. Сынтәа уи зҽалазырхәыз рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷуп, аха рлҵшәақәагьы рҽырмыԥсахӡеит ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны апауерлифтинг афедерациа ахада Максим Быков. Уаанӡа апауерлифтинг ахырхарҭақәа аштанга ашьҭыхра, иианы агәҭасра, аҵалара, абарҭ аҽаршьцыларақәа рыла еиндаҭлозҭгьы, сынтәа ҿыцны ҩ-дисциплинак аларгалеит. В этом году мы два соревнования провели ещё вдобавок, две дисциплины, вернее. Это подъём на бицепс и отжимания на брусьях. Тоже ребятам понравилось, вот такое нововведение. Я думаю, мы будем его ещё использовать. Получилось провести, в принципе, я думаю, все были довольны. Хочу сказать большое спасибо Госкомитету по спорту, потому что если бы не помощь Госкомитета, мы не смогли провести это соревнование. А вот на следующий год, я надеюсь, у нас получится провести оба плановых соревнования. Это кубок в марте и чемпионат. И выездное соревнование, если получится. Ачемпионат аҿы иаарԥшын Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа, Калдахәара рҟынтә аспортсменцәа. Командалатәи аицлабраҿы аиааира агеит аҳҭнықалақь акоманда, аҩбатәи Гагра, ахԥатәи Гәдоуҭеи Калдахәареи ркомандақәа иҩыршеит. Хаҭалатәи аицлабраҿы иреиӷьу аспортсмен ҳәа далкаахеит иианы аштанга аҵалараҿы 145 кьыла алҵшәа аазырԥшыз Аҟәа ахаҭарнак Мамсыр Ҭраԥшь. Мне удалось пожать 145 килограмм в 90 категории. Это в жиме лёжа, да? В жиме лёжа. Целевое движение жим лёжа был, а остальные движения я, в принципе, не готовился к ним. А ваш рекорд какой? На соревнованиях зафиксировано 135, а сейчас уже обновил его на 145. Мамсыр Ҭраԥшь дықәгылоит 90 кьыла зкапануа рыбжьара. Аспортсмен Аԥсны аҩнуҵаҟа ауп иҟазара ахьааирԥшуа. Икапантә категориа иақәнаго алҵшәа ахьизамырԥшуа азы аҳәаанырцә аицлабрақәа ралахәхаразы макьаназы мап ацәикуеит. С 2010 года я занимаюсь в этом виде спорта. Самостоятельно провожу подготовку, ну, использовал классические тренировочные циклы по пауэрлифтингу. Я выступал в 2019 году в категории 83 килограмма. Я выжал 135 килограмм. В зачёт пошли. Остальные два подхода баранка была. Главное — идти к своей цели, несмотря ни на что. Несмотря ни на какие трудности, которые возникают. И тогда будет успех. Всё-таки получить звание мастера спорта. Для этого в 90 категории необходимо мне выжать 155 килограмм. Это текущая цель, вот, к которой я готовлюсь. Ашықәс иалагӡаны Аԥсны апауерлифтинг афедерациа имҩаԥнаго ҩеицлабра заҵәык роуп. Урҭ Аԥсны ачемпионати ахраҿа агареи рзы аицлабрақәа. Иара афедерациа ҳтәылаҿы аус ауеижьҭеи 12 шықәса ҵуеит. Аԥсны хԥа-ԥшьба араион рҿы ауп аҿиара ахьамоу. У нас молодёжь, скажем так, школьный возраст и чуть выше школьного, они занимаются, но потом жизненные проблемы приводят к тому, что люди уходят. Вот, нужны финансы, финансы большие нужны. Но это проблема общая для спорта. Вот. А так есть. Есть люди, кто может, есть люди, кто хочет. Вот, то есть проблем в этом нет. Тренируются, скажем так, в полузакрытом режиме. Есть специфика, допустим, мы не командный вид спорта, с одной стороны, то есть можно заниматься индивидуально, но с другой стороны, в залах, если будет много людей с учетом этой пандемии, вот не всегда получается. Поэтому люди занимаются по принципу, как получится. А вот это чувствуется по результатам, чувствуется потому, что спортсменов мало, конечно, на соревнованиях. Уажәнатә ҳаспортсменцәа аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьеит иааиуа ашықәсазы Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысраны иҟоу апауерлифтинг азы аицлабрақәа рыҽрылархәразы. Аԥҵара 12 рзы ҳрымшира ҳазгәарҭоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩцәа Оҭар Чежиеи Гари Вартанови. Ҳара ҳредакциа ахьӡала ҳаҟазацәа ирзеиӷьаҳшьоит рнапы злаку аус аҿы аманшәалареи аизҳарақәеи. Аԥҵара 8 аспорт аветеранцәа ирымшуп. Ҳдырраҭара ахьӡала Аԥсны аспорт аветеранцәа рпрофессионализми рлагалеи рзы иҭабуп ҳәа раҳәо ирыдаҳныҳәалоит ари амш. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа изкуп Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьо, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, ауаажәларратә усуҩы Џьансыхә Шатыгә-иԥа Гәбаз. Ари спартакиада Тҟәарчал имҩаԥысуан. Аԥсны аспорт аҿиареи аҩаӡара ашьҭыхреи рҿы акыр шықәса азы ауаажәлар ирзааԥсахьоу дыруаӡәкуп Џьансыхә Шатыгә-иԥа Гәбаз. Аспорт инаҷыдангьы иара ауаажәларратә усқәа рынагӡараҿы илагала рацәоуп. Иара Аԥсны еиуеиԥшым амаҵзурақәа ааникылон, ҳтәыла аекономика арӷәӷәаразы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥигахьан. Аҟәеи Ҭырқәтәылеи иҟоу аԥсуа диаспора реизыҟазаашьа аиӷьтәра уҳәа хәарҭара злоу аусқәа еилеигӡон Џьансыхә Гәбаз. Аспорт азҟаза диит аҳҭнықалақь аҿы. Ихәыҷреи иқәыԥшреи раан иуадаҩыз аамҭақәа ихигеит. Иара еилҟьаз арԥысын. Аспорти Аҟәатәи аҳәынҭқарратә институти амузыкатә ҵараиурҭеи еилеигӡон. Џьансыхә Шатыгә-иԥа дышқәыԥшыз амҵәышәмпылахь агәыбылра шьҭихит. Александр Седов ҳәа арҵаҩыс ҳаман, аҳасабра ҳаиҭон, аҳасабра даараӡа арҵаҩ бзиан. Аҿар ахәыҷқәа ахьеизоз, ампыл ихасуаз, зегьы дрылсон. Игәеиҭон аҷкәынцәа бзиақәа алихырц. Убри даасыдгылан иҳәеит: «Уара, Џьансыхә, ашьапылампылгьы бзиоуп, аха сара узгар сҭахуп, узыҟасҵар сҭахуп амҵәышәмпыл азы». Аҷкәынцәа абас 10-ҩык, 15-ҩык раҟара иалихқәаз Аԥсны акоманда амҵәышәмпыл азы ибзианы ииуит. Аицлабрақәа Аԥсны имҩаԥарго иалагеит. Духовой оркестр ҳәа Аԥсны иҟаӡамызт. Духовой оркестр иара ашкол аҿоуп ихаҟарҵа. Убра салахәын сара. Баритон аҿы сыхәмаруан, атромбон аҿы сыхәмаруан. Иара дыхәмаруан Аԥсны еизгоу амҵәышәмпылтә командазы, Асовет Еидгылеи Қырҭтәылеи имҩаԥысуаз иалкаауа аиндаҭларақәа ихы рылаирхәон, акоманда капитансгьы дыҟан. Аспартакиада Қырҭтәыла имҩаԥыргоз Қарҭ, убра ҳцеит, 90 шықәса рзы акәын. Ҳахәмарын, аҩбатәи аҭыԥ аагеит. Қарҭаа ҳарзымааит акәымзар, егьырҭ ақалақьқәа Қырҭтәыла иҟаз, Қәҭешьума, Поҭоума, Зугәдидоума, зны-зынлагь ҳариааит. Ҳкоманда иҵегьгьы ӷәӷәахо иалагеит. Ҳусқәа дырцәгьозгьы ыҟан. Аиеи, иаҳа аҩбатәи аҭыԥ шаагоз ахԥатәи аӡәгьы ҭаҳархәон аамҭа. Убас убранӡагьы инеиуан. Аицлабра мҩаԥыргон абри астудентцәа педвуз, среди студентов педвузов СССР. Убра ҳцеит, Ленинград. Ленинград ҳцеит, ҳахәмарит ибзианы, ахәбатәи аҭыԥ аагеит уара. Убас акоманда Аԥсны ииуеит. Амҵәышәмпыл анышьақәгылоз, раԥхьаӡа, абри аибашьра ашьҭахь, 46, 47, убас, убра ихышьақәгылоз сара срылахәын. Ԥсуасгьы иаҟаз са сакәын усҟан. Ҩышықәса, хышықәса, ԥшьышықәса ашьҭахь иаҳзааит аҷкәынцәа бзиақәагьы. Хашба дыҟан, Вова Кезба дааит уигьы. Аҵара аниҵоз ауаажәларратә усура инапы алакын. Уи анхиркәша ашьҭахь акомсомолтә усура иҽадиԥхьалоит. Гәдоуҭа араионтә еилакы комсомолсгьы дҟарҵоит. Анаҩс Аҟәа ақалақьтә еилакы комсомол аҩбатәи маӡаныҟәгаҩс аус иуан. 15 шықәса инеиԥынкыланы Џьансыхә Шатыгә-иԥа Аԥсны аспорттә еилакы хантәаҩыс даман. Уи аамҭазы Аԥсны аспорт аҩаӡара шьҭыҵуеит. Усҟан Аԥсны еизго акомандақәа ҳтәыла ахьӡала иқәгылон Асовет Еидгыла зегьтәи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы. Урҭ иреиуоуп Виктор Санеев, Саида Гәынԥҳа, Владимир Маршьан, Рашь Хәытаба, Марлен Папаа, Руслан Ҭаркьыл, Харлам Симониа, иара убасгьы ирацәаҩны еицырдыруа ашьапылампыласҩцәа, егьырҭ аспорт хкқәа рхаҭарнакцәа. Са исгәалашәоит, еизара дуӡӡак ауми Москва имҩаԥысуан. Сергеи Павлович Павлов ҳәа председательс, спорткомитет деиҳабын даан. Убри аизара мҩаԥигон. Убри ахьымҩаԥигоз, значит, ареспубликақәа, значит, аспорт ибзианы ихыҟоу, ихагоу, егьиу ирымҳәози, акритика рзиуан. Ус реиҳәеит: сара шәцар сҭахуп Аԥсныҟа. Аԥсны шәнеи, убра даараӡа ибзианы ишьақәгылоуп абарҭ аспортсменцәа рзыҟаҵаразы ҳәа. Иҳәеит, усҟан ҳгәгьы иаахәеит, егьит. Болгариаума, Румыниа, Венгриа, Италиантәи иаауан абра, рзыҟарҵон аспортсменцәа. Ахәмарра олимпиадахь инцоз, абра иааны рҽазыҟаҵара олимпиадахь ицон. Абри аҽазыҟаҵара, шәцар абашәҭаху қалақьс, абазақәа хао, Аԥсныҟа ҳцар ҳҭахуп рҳәон. Амышьҭа бзиа, ауаҩы ҳалал, абас дихцәажәоит ихьанҭоу атлетиказы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, адунеи арекордсмен Руслан Ҭаркьыл. Сара иҭәымҭаз дызбеит, аӷьараҳәа данаҟаз. Унихәаԥш, аԥсуаа абас даҽа ԥыҭҩык ҳаҟазар, иҵегь ихараны ҳцома ҳәа, убас иҿырԥшыгаз уаҩ дуун, убас еиҿкааз, иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы еиҿкаара есымша уалаҽхәаратәы убас иҟоу уаҩуп. Ҳашԥаибамбо, ҳаибабоит, ҳанеибаба, иаҳгәалашәо рацәоуп, иуеиҳәаз ҳәоуп, иуаҳәаны нас, исхашҭт, абааԥс, ус акәӡам ҳәа ус иҟаӡам. Абра сара спортсмен дук ихьӡ сҳәоит, иааӡамҭақәа аӡәы, нас иара даныҟаз, данеиҳабыз, цәгьала игәнигеит, нас адана иԥсахт. Аха ураҟара дыздыруада, ажәақәак уҳәар бзиоуп ҳәа аниарҳәа, абыржәы сиҿаԥшышәа сгәы иабоит, заҟа имчны, заҟа хьаа дуны, заҟа ихьанҭны, иҭоурых зегьы дызлаҟаз иалацәажәашьа. Ус ҳазшаз дишеит, иара ус дыҟоуп, уара ухьаа иаргьы ихьаазар иҭахуп, иуцу-ишар иҭахуп, аӡә дшьацәхыслар иҭахӡам, ихаҿсахьа аразра ду шанубаало еиԥш, иԥсҭазаарагьы гәылагьы зегь рыла убас дуаҩразуп. Џьансыхә Гәыбаз ихаан ауп ашьапылампыл абзиабаҩцәа акыр шықәса изыԥшыз рыгәҭакы аныҟала. Ашьапылампылтә клуб «Динамо» акласс А ахь ицәырҵуеит. Уи аамҭазгьы ауп Ешыратәи аолимпиатә спорттә база аргылара ианалагазгьы. Абри аспорт комитет аҿы сахьыҟаз, абри астадион аргылара ҳалагеит. Убри аргылара ҳаан Оҭырба Аслан Ҭамшьыгәович Совмин аҿы аус иуан зампредседателем. Уи аспорт напхгара азиуан, напхгара ҳзиуан. Убри бзоурала абри стадион иҳаргылеит. Аспорт аха ҳамам ҳарҳәон, ҳарҳәон, аха ҳарҭ ихцалакгьы ҳамеи, ҳарҟәаҵуамызт. Абасеингьы ҳамаӡамызт, абасеин аргылара ҳалагеит. Уигьы ҳаргылеит. Уажәы рыцҳарас иҟалаз абасеин ахьгылоу аресторан наганы индыргылан, ари абасеин аами, уи ихырҩеит. Аресторан уа игылоуп. Асовет Еидгыла аспорттә еилакы аӡбарала Аԥсны аспорт аихьӡара дуқәа ахьамоу азы, Џьансыхә Гәыбаз атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ақәгыларазы Аидгыла еизго акоманда напхгаҩыс дҟарҵоит. Усутә визитла аҟаза атәылақәа жәпакы дырҭаауеит. Ачемпион, адунеи ахьынӡанаӡа ачемпион Андрианов ҳәа дауп, гимнаст, гимнаст, Урыстәыла. Ари Иванов, тоже чемпион, Иапониа ҳауп, Иапониа изгеит. Водное поло СССР команда сыманы саан. Канарские острова. ақалақь Дуисбург ҳәа ауп, Дуисбург. Убри имҩаԥысуан аицлабра, абри аӡсра, апарад астадион аҿы иҟан, астадион. Астадион аҿы сара абри мер города Дуисбурга ҳамҭас исҭаз акубок Аԥснатәы. 1986 шықәса инаркны 1992 шықәсанӡа Џьансыхә Шатыгә-иԥа Аҟәа ақалақь ажәлар рсовет депутатс дыҟан. 1996 шықәсазы Аԥсны Ахада иаппарат ахь диаргаанӡа аус иуан аминистрцәа реилазаара афинанстә нхамҩатә ҟәша напхгаҩыс. Убасгьы далырххьан Аҟәа ақалақьтә еизара депутатс. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Москва госпиталь аҿы ихәнишьҭыз ҳаибашьцәа ацхыраара риҭон. Ирма Ақырҭаа еицырдыруа ҳақьымуп. Агоспиталь аҿы ишьҭаз лыхәшәтәуан. Аамҭа уадаҩқәа раан Џьансыхә Гәбаз Урыстәыла аспорттә еилакы абзоурала Аԥсныҟа иааишьҭуеит агуманитартә цхыраара. Хадаратәла аспорт аҿиара иацхрааша зыда ԥсыхәа ыҟам аспорт маҭәарқәа. Ҳара ҳаан еиҳа агәыблыра ыҟан, агәыблыра, абри аспорт бзиа аабон. Аспорт алалара ҳҭахын. Аспортсмен бзиа ҳазырҳәо убас ҳҟаларц ҳҭахын. Ишазыҟарҵоит, иаҿуп, аҷкәынцәа хәмаруеит, аха аспециалистцәа. Дызлацәажәоз аусгьы, иара инапы зҵаҩыз аусгьы, сара усгьы ихаԥгылан ааисмаҳаит, егьсыздыруам. Иара ихаан, Џьан Шатыгәыч ихаан, абаҩрҵәыра аганахьала еиҳабыс данааз. Аԥсны абри аҟазарақәа иҟоугьы зегьы, ажәытәи ҿатәи зегьы еидукылар, иара ихаан иаҳа ирацәахазар ҟалап, ҳауп, са изыздыруа ус акәӡам, иара ус егьауп. Аиҿкаара ацымзар, агәыцқьара ацымзар, аԥсуаа ус рҳәоит, аҽыҩ аӷәра зегьы идыркӡом, амшьҭа ыҟоуп заа. Џьансыхә Шатыгә-иԥа напы зиркуаз аусқәа зегьы иқәманшәалахон. Иара иааирԥшхьаз аихьӡарақәа рзы ианашьоуп абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, аспорт азҟаза, ауаажәларратә усзуҩы, иахьа 85 шықәса дырҭагылоуп. Зыуаажәлар ҳаҭырла, патула рымаҵ зуаз иажәақәа рыла иара дызнысыз амҩаҟны еснагь ауаҩреи ацқьареи ныҟәигон. Изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, ашықәс рацәа. Абри ала иахьатәи ҳдырраҭара хыркәшоуп, шәызхьымӡаз анҵамҭақәа шәрыхәаԥшларц шәылшоит ҳсоциалтә даҟьақәа: YouTube, Facebook, Instagram рҿы. Шәара шәзы астудиаҿы аус зуан сара, Аслан Џьапуа. Ишәгәаласыршәоит, иааиуа амчыбжь азы адырраҭара аихшьаала шыҟалҵо сколлега Асида Саӷариаԥҳа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.